Fáilte, tá sé ag éis go gabhróg an físeán tagas seo le Scoileanna, le honad breisideachais agus lúna, agus le gach suíomh eile sa phróiséis a bhaineann le teacht ar bharc Céatadáin Measta agus ar Rang-Orduithe Ranga do gach scoileoir sa Rang-Ardteistméireacht seo i ngach ábhar atá idir láimhe aige nua cith. Cuimsíonn próiséis an Measta agus an Rang-Orduithe an cuid scoilbhunaithe de córas na Gráid Ríofa atá ó thairiscint do scoileoirí imléana. Baineann na socrtha a bhfuil cur síos orthu sa níoseán seo, leo seo a leanas. An Ardteistméireacht bhunaithe agus na hábhar, an Ardteistméireacht aimimech, ábhar agus san cuasaí garma agus tascanna, agus garam chlór na Ardteistméireachta agus na nascbáidú. Sa céad cuid seo den íseán, freagraíomid ceistne lena nóirítear, cad is Gráid Ríofa ann agus conas i thiocfar ar Gráid Ríofa. Tuairimid brath cúntas freisin ar ról na scoile agus tarangóimid ord ar cuid na príomhceistne na nach mór a chur san áireamh nuair atá thar a tuairt faoin bróiséis seo. Cad is Gráid Ríofa ann? Is Gráid Ríofa iad, Gráid Ríofa ar féidir iad a chur ar fáil de scoileoirí tréis ólas scoile faoi aimíocht ancasach scoileoire is scrúdú a cóceangal leis na sonraí náisiúnta atá ar fáil maidir le feidhmíocht scoileoirí is scrúdathe thar shréimhse ama. Is mar thura ar cóceangal idir gá thachar sonraí a cruthaí tar Gráid Ríofa. Ibre a hain, meastachán scoilbhunaithe ar bharc Céatadáin foromláin agus ar an Rang-Orduithe a bhronfar ar scoileoire in ábhar ar le. Agus ibre a dó, sonraí maidir le feidhmíocht scoileoirí a ngach scoil agus go náisiúnta roimhe seo. Cinnneann cóceangal na dachar sonraí sin trí phróiséis caighdeánathe náisiúnta, an grád a bhronfar ar gach scoileoire in ngach ábhar agus is é an tura a bheith ar sin ná Gráid Ríofa. Is sé ról na scoile ná Marchanna agus Rang-Orduithe a sholáthar a léiríonn. Meastachán ar an Marc Céatadáin in ngach ábhar, ar bheith an Marc Céatadáin é is dóithe a bheith le fáil le gach scoileoire dá éanach sé nús sí scrúdú na Ardteistméireachta a fiche. Rang-Orduithe de gach scoileoire in ngach ábhar, mar shampla, lista de na scoileoirí go léir in ngach rang grúpa éonar, de ábhar faoi le de réir ord an gnóthachtáil an Measta. Íortar ar bhúnseoirí a mreithúnas garmiúla úsáid agus leas a bhaint acu as tafad atá ann hana féin agus as fianaise tá ar fáil, chun teacht ar bharc Measta de gach scoileoire agus ar Rang-Orduithe de gach rang. Rachas siad a gcomharla lena ngrúpa ealaíonatha ábhar, lena cinn tú go bhfuil na múinteoirí go léir a bhfuil ranganna i mbliain deireadh na Ardteistméireachta acu san ábhar i chur caighdeán den cineál céanna a bhain maidir leis an ábhar céanna. I gcás ábhar nach bhfuil ach múinteoir amháin a bhfuil rang ag nua cid an scrúdú san ábhar sin, rachadh sé núisí a gcomharla le múinteoir eile den ábhar céanna, nó leis an bpríomhide tánaisteach, faoi réir comhaon tú an phríomhide. Íortar ar phríomhidí muirseachta sholáthar ar an bróiséis ealaíonatha in scoile, agus cuidiú thuairt lena chin tú go bhfuil caighdeán atá cótheasmhach agus cuí á bhaimú ag múinteoirí éagsúla a bhfuil an tábhar céanna á thagas go coth. Nuair a bheidh na Marchanna na Scoilmheasta agus na Rang-Orduithe Ranga deireadh curtha agriach, déanadh an phríomhide socrtha chun na sonraí a chur isteach agus a thar chuig an oifig feidhmiúcháin Gráid Ríofa sa Rhein, don phróiséis caighdeánathe náisiúnta. Tá trí phointe tábhachtacha nach mór a bheith airg fuatha ag an bpointe seo. Tá sé thar bheith tábhachta go gcuirfeadh na scoileoirí ar fad sa scoil, go gcuirfí na scoileoirí ar fad sa scoil san áireamh. Beag beann ar an rabha dhéanann aon scoileoire faoi le in aireann na dála, Gráid Ríofa a fháil nó gan iad a fháil. Ní mór mar Céatadáin Measta a ghinúint den na scoileoirí go léir agus ní mór go gcuirfí iad go léir san áireamh sa Rang-Orduithe córeagracht an rang. Leibhéal úntrála. Íorfar ar scoileoirí go luath a leibhéal úntrála dhéanú trí córas ar líne. Nuair a bheidh an próiséis sin curtha agriach, dainóigh an Rhein na leibhéal úntrála leis an scoil, agus tuairg an phríomhide nó an phríomhide tánaisteach an tólas sin de na múinteoirí.
Mar sin féin, bhí cheart a bhúnseoirí dul a raig ar an tuiscint go bhfuil na scoileoirí go léir únseálta go fóil den ábhar ag an leibhéal a gcapan an múnseoir iad a bheith únseálta aige nó a cibh bhuail láthair. De bhrí nach bhféadfaidh múnseoirí tagabháil dhéanamh lena gcuid scoileoirí, níor cheart go leorgóg aon bhúnseoir aon dainniú breise ar an leibhéal go dtíreach ón scoileora. Má tá aon amhras ann gur chin scoileora ag an ard leibhéal aistriú chuig an gnáth leibhéal, bhí cheart ghlacha leis go bhfuil sé nó sí ag fanacht ag an ard leibhéal nó go ndéanfar an stad a dhéanamh. Ní éadfar tuairt faoin bróiséis inscoile chun síneadh ar chur agriach a dhéanamh nó go mbeidh gach leibhéal dainithe agus go mbeidh an Mar Céatadáin Measta deireadh ag an leibhéal dainithe curtha ar fáil de gach scoileora. Na fuirmeacha gabhann leis an bróiséis, tá ceithre cinn de iirimeacha ann chun cuidú leis an bróiséis. Fuirm A, fuirm den Mar Céatadáin Measta, chun Marc Measta gach scoileora a thaifeadadh. Fuirm B, fuirm den Rang-Orduithe Ranga, chun Rang-Orduithe an rang áirithe sin a thaifeadadh. Fuirm C, síneadh na scoile den Marc Measta an gás ábhar a nearnú stadair ar taobh mod an scoil. Agus fuirm D, únseáil ar ábhar nach féidir leis an scoil síneadh a thabhairt ar Marc Measta ina le. Ba cheartait, tú féin a chur ar an eolas faoin na fuirmeacha sin. Díreóimid ar na réimsí a bhaineann le Marchanna bheas agus Rang-Orduithe a Hannah sa bhíor seo den íseán. Tá sé tógtach go dógfaí na rudaí seo a leanana san áireamh. Brethún is gairmiúil agus an aonaise a chuirfidh bonn eolas faoi mrethún is gairmiúil. An brethún is tosaigh a dhéanamh maidir le Marchanna agus Rang-Orduithe. An meastacán is fearr ón scoil ar an Mar Céatadáin is dóithe. Cnúasú mí chuí agus cléintach neamhchomhfhiosach a thacaint. Na fuirmeacha riachtainacha a comhlánú agus an próiséis ealaíonathe inscoile. Cuid lárnach de haall na ngráid Ríofa is sea dul a d'fhilmí bhrethún is gairmiúil na múntóirí, len an áirítear príomhaidí agus príomhaidí táinisteacha. Chun an meastacán is fearr is féidir a sholáthar ar an mbealach is dóithe a bhaimó gach scoileora sa scrúdú dá mar rud é nár-tharla an cur isteach de bharr COVID-19. Mar thoradh ar bhrethún is gairmiúil an bhúntóra, is féidir réimse den aonaise tar fáil i dtaca le feidhmíocht dóchúil scoileoirí a chur san áireamh. Tá eolas ag múntóirí ar a gcuid scoileoirí agus is féidir le cothromaíocht a aimsiú idir cineálacha éagsúla fianaise chun teacht ar bhrethún is gairmiúil maidir le feidhmíocht ioncasach gach scoileora. Ar na cúiseanna sin agus ar chúiseanna eile, ní mór go gcuirfeadh sonraí ábhartha bonn eolas arúnach faoin na brethúnas gairmiúla a bheith i gceist, ach níor cheart go gcuirfeadh sonraí den cineál sin a niomarcha srianta ar na brethúnas sin ná go mbeadh forlámhas acu orthu. Ba cheart go mhainfidh múntóirí feidhm as réimse fianaise chun tacú leis an mrethúnas a dhéanann siad. Gníomhaíochtaí fuirmeacha agus imeachach ar tugadh fuatha le linn an cúrsa stadair san áireamh. De bhrí gur tháinig deir leis an tagas go léir de na scoileoirí san Ardteistméireacht le héifeacht don 1 bealtaine, ní éadfar inis, measúnathe breise, breig scrúdathe ná tascanna a bhaineann le hobar bhaile a leagan amach ar bhatha le Mar Céatadáin Measta i chine. Ina theannta sin, níor cheart go mbeadh scoileoirí faoi bhíomh an táiste más rud é nach raibh ar agamas aon obair a leagan amach dóibh tar éis scúna na scoilne ar an 12 márta a chur agriach. Ba cheart freisin go mbeadh Marchanna agus Rang-Orduithe scoileoirí bunaithe ar an tuiscint go ndeacaigh a gcuid scoilaíochta ar aghaidh mar is gnách a feithe. Gur chríochnaigh na scoileoirí aon comhpháirteanna ábhartha den obair cuarsa go ndearna siad na béal trialacha agus na trialacha practicúla mar is gnách agus go ndearna siad na scrúdathe faoin na gnách chúnsaí.
Bhí cheart freisin go gurfaí fianaise faoi aimíocht an scoláire ó gníomhaíochtaí measúnathe, foirmimeacha agus simithacha san áireamh sa bheastachán. Tá an teolas agus an taithí atá ag na múinteoirí ar an gcuricleum agus ar an scrúdú fíorthábhachtach maidir leis an bróiséis sin. Bhí cheart go mhaoinfaí leas na breithúnis as doiciméid atá an cheana féin agus as fianaise eile atá ar fáil, agus go dúirfí áard ar aon suchraithe réasúnacha a bhfuil feidhmló a gás glóirí ar le. Úsáid an múinteoirí fianaise gach lá agus scoláirí atá mon ibre á mranú acu, agus gníomhaíochtaí foghlama á bleanáil agus á gcuigeartú acu. Ní thonnán breithúnas a bhanú ar aonaise agus breithúnas a bhanú ar thaifead na fianaise. Tá sé tábhachtach a bhreanú a dhéanamh ar na tafad ábhartha go léir atá ar fáil, ach tá sé cótábhachtach céanna gan a bheith róghrianta agus breithúnas an éanamh, áit nach gcuirtear san áireamh ach na cineálacha fianaise ónar gcinneadh na tafad sin. Ní bheith gach cineál fianaise fréamhaithe a dafad. D'fhéadfadh sé go gcuimseoidh tafad ar aimíocht, tascanna, tionscadail agus turganamh a cruú agriach mar chuid de gníomhaíocht foghlama. Feidhmíocht de measúnathe Ranga, lenanóirítar scrúdathe tí, scrúdathe nullag, measúnathe mísúla nó ag deireadh téarma, scrúdathe an taraigh agus bréag scrúdathe, ach ní mór a bheith fachla fuaithe sin. Marc éonar carnathe is se an marc measta de na cófortaine go léir den scrúdú. Scríofa, béal tríal, clús tuiscint, obair fracticiúil agus obair cuasa, agus an gná uallú áhuairt de gach cófort, ach go bháin a gás go na acnamaíocht baile. Tá sé tábhachtach go thuairt faoi deara freisin, nár ceart a bhúinteoirí bronna Marchanna iomlána a chuimsiú le gné na béal tríalach a gás teanga, ná a le léirú a lás i gás an cheol. Níl feidhme huile leis an gcinne a rinneadh roimhe seo na measúnathe sin a chur ceall agus Marchanna iomlána a bhrunna. In ábhar a bhfuil obair chuirsa a gceistúnta, tá sé tábhachtach breithnú a dhéanamh ar ranfortaíocht na scoláirí agus ar an gálaíocht a bhaine le héin obair a curú agriach. Bhí cheart freisin go mhaoinech múinteoirí leas as an eolas agus ar an taithí atá acu ar struchtúr agus ar éilimh an scrúd páipéir ag an leibhéal lena muineann agus torthaí roimhe sin á léir mhíniú acu. Conas a dearg le scoláirí a raibh an cumas céine acu na blianta roimhe seo sa scrúdú. D'fhéadfadh sé go mbeadh tafad ar fáil ó bhainisteocht na scoile chun cabhrú le múinteoirí sa gnééis sin. Tiúmscadal nó gníomhaíochtaí a rinne scoláire faoi le a chur feabhas ar a gcuid eolais agus ar a chud tuiscine ar an ábhar, agus a deasócha a aimíoch chomhchúil. Tá sé sileir nach féidir le duine ar bith an marc beacht a dheoigh scoláire ar bith a mheasca cinnte. Ní hé sin atá ag teastáil. Is cuma céibéid cinteachta nó neamhcinteachta a bhaineann leis an mreithúnas, tá an marc is dóichí ann a gcónaí. Tá sé fíorthábhachtach don phróiséis go dúirthaigh an scoil an marc is dóichí seo agus ní mar shampla an marc a mbeadh súil ag duine go bhfaighidh an scoláire é, nó an marc a mbeadh seans réasúnta ann go bhfaighidh scoláire é dá mbeadh lá maith aige nó aice. Nuair a bhíonn an méid sin á breithún, d'fhéadfadh sé a bheith úsáideach smaoinemh a ggóthés na léireoide atá artha tuspáint. Ina léiríonn déine an scáthaithe na seansanna go bhfaighidh scoláire marc faoi le. Sa cá sin, ba údar díomá é dá bhaigh, nó bheadh sé go deas dá bhaigh, agus is sé chuige sé faoin gcéad an meastachán is fearr. Tá sé tábhachtach i chintú ar ndóigh go gcuirfear scoláirí sa Rang-Orduithe ceart, ach cuimhnigh freisin go bhfuil na barnaí idir na Marchanna Céatadáin Measta tábhachtach chomh maith. Mar shampla, má tá scoláire amháin sa Ranga atá an-láidir, ní leoraí chintú go gcuirfear an scoláire sin chun cinn ar gach duine eile.
Tá sé cótáchtach céanna I chinntú gur léiriú crín é an spás idir é nó í agus na scoláirí eile bhéid na barna. D'fhéadfadh sé thorlúint go mbeadh faoi na Marchanna sin suas nó síos mar thoradh ar an bróiséis caighdeánatha náisiúnta a thorlóigh níos déanaí, nó go ndéana faoi na barnaí sin a shíne nó a chúngú, ach ní éadfar an toradh is cothroma de gach duine bhaint amach ach amháin sa cás go gcuirtear na scoláirí san ionad ceart a gcompráid lena chéile I dúspóra. Mar sin, sa sampla atá léirithe, má tá scoláiridí a bhfad níos fearr ná scoláirí A, B agus C, ní mór go daspánach a gcuid Marchanna Measta é sin. Má dhéantar Marchanna a chunuasú, gar olraí de 5 agus 10, ní bheidh na barnaí idir scoláirí éagsúla crí na huile, agus ciallaíonn sé sin nach léireoidh cuid de na hibhreacha an meastachán is fearr ar an marc is dóithe a huile. Tá sé tábhachtach go mbeadh is agat go gcuirtear isteach ar cruinneas cócuitin an dáilte, má bhugtar na meastachán de roinn scoláirí os cionn teoir in Gráid. D'fhéadfadh sé gur bé an torann a bheadh ar sin ná na meastachán a bhagad síos beagán a gcás gach duine sa phróiséis caighdeánatha náisiúnta, agus dá bharr sin beidh scoláirí eile sa rang nó an rang eile sa scoil faoi bhíomh an táiste. Buinfear amach an cothrama is fearr is féidir de gach duine, má ain an roinn oideachais agus Scoileanna an fíor meastachán is fearr de gach scoláire in ngach cás. Cléintach neamhchomhaisach a thachant. Tá sé tábhachtach go mbeadh airc a gcónaí a dtaca le faoinsaí a bhféadfadh cléintach neamhchomhaisach ascairt as tú. Ar cléintach í a d'fhéadfadh tionchar imirt ar na meastachán. Mar shampla, léiríonn taighde I mórán tíortha gur minic a bhíonn tionchar ag taithí agus ag dearcadh an mhúinteora ar iompar an scoláire sa seomra Ranga ar mheastachán an mhúinteora ar aidhmíocht an scoláire. Má táthar ordialach ar an bhainte seo don cléintach neamhchomhaisach, is mó an seans go ndéanfar scrúdú níos obaíochtúla ar an bhíonaise agus go níorófar ar aonaise a bhaineann go sonrach le gnóthachtáil san ábhar agus nach muineann le tosca eile. Ealaíonú ar fud Ranganna. Tuigh an gá atá le caighdeán a ealaíonú ar fud ranggrúpaí chun cinn sa chás. Go bhfuil dhá ranggrúpa éagsúla ádagas san ábhar ag an múinteoir céanna, go bhfuil ranggrúpaí éagsúla Ardteistméireachta ádagas san ábhar ag beirt mhúinteoirí nó níos mó. D'fhéadfadh sé go mbeadh dhá ranggrúpa ádagas ag múinteoir éinear agus iad an ainm sa bheith ina ranganna cumas feasca, ach le fíoranna go bhfuil grúpa amháin b'fhéidir níos láidir ná an grúpa eile, mar thoradh b'fhéidir ar éifeachtaí an aonránathe a tharla mar thoradh ar na hábhar eile atá ar an tráchláir os comhair an ábhar sin, a mblic an tráchláir. Is é sin an fá a bhfuil na nósanna imeachta maidir le healaíonú nach mór a leanúint ag leibhéal na scoile antáchtach. Déileáiltear leis an bróiséis a úsáidtear dó sin níos faide a raibh san íseán seo. Nuair a bheidh breithnú déanta ag múinteoir ar an bhíonais atá ar fáil le scoláire. B'fhéadfar breithiúnas tosaigh a dhéanamh maidir leis an Marc Céatadáin is dóithe a bhainneach an scoláire amach ag an leibhéal lena muineann, agus fuair mé a chomhlánú dá réir. Ní bheasfar an meastachán a bheith críochnathe nó go mbeidh sé gafad trí na próiséis ealaíonathe agus bhuairseachta in scoile, agus mar thoradh ar na próiséis sin, go ndéanfar Marc Céatadáin Measta na scoile de. Cuireadh an iarm don bhfear Céatadáin Measta fuaim ar fáil mar cúnamh chun a bheith córasach faoin bróiséis. Bhí cheart fuaim faoi le a chomhlánú de gach scoláire ar le. Tuairfar bracúntas níos déanaí ar roinnt eolais sa bhreis maidir le Marc Céatadáin Measta a ghinúint a gcás na Ardteistméireachta feidhmí. Nuair a bheidh Marchanna Measta curtha gríoch ag an múinteoir de gach scoláire, bhí cheart dó nó de Rang-Orduithe a dhéanamh ar gach rang scoláirí.
Tastíonn Rang-Orduithe ar leith de gach leibhéal, ord leibhéal, gná leibhéal agus bean leibhéal i le gach ranga. Bhí ceart na Rang-Orduithe sin a hafada ar iirimeacha ar leith den Rang-Orduithe, fuair bí, a dtaca le gach leibhéal. Chun an Rang-Orduithe a ollamhú, bhí cheart an bhúnteoir an tachar ábhartha de na dréocht iirimeacha don bhfear Céatadáin Measta is iad sin fuirimeacha é, a thógáil agus iad a chur an ord, ionas go mbeidh an Marc Céatadáin Measta is airde ag an mór agus an ceann is ísle ag an mbun. Ansin ar iarrain bí, bhí cheart an scoileora aithníoch mar an scoileora bhfuil an Marc Céatadáin Measta is airde ag Eann-Uache, a chur isteach mar uimhir a hain ar an bhfoireann, agus mar sin de ag dul tríd an tachar de iirimeacha é don rang, agus na scoileoirí á gur isteach de réir an ord ina bhfuil an Marc Céatadáin Measta. Ba cheart freisin an Marc Céatadáin Measta de gach scoileoirí a aistriú ó irim A go dtí foireann B. Cad bhí cheart a dhéanamh má tá an Marc Céatadáin Measta céanna ag beirt scoileoirí nó níos mó. Ar an gcéadúil síos, breithnig an é an Marc a measach de gach duine acu an Marc ceart, nó ar cheart é a bhagad síos nó suas a gás aon duine acu. Iníg an breithnithe, má ceaptar go bhfuil na Marcanna ceart mar atáid, ba cheart iad a fhágáil mar atá siad. Má cinntear iad a bhagad suas, ní gá iad a bhagad mar uimhir iomlán, b'fhéadfar deachúlacha úsáid go dtí ina deachúlach amháin, mar shampla, 53.2 faoin gcéad. Más rud é iníg an bhreithnithe sin go dtiocfaidh an múnteoir ar an tuairim, go bhfuil an Marc Measta ceart, ní mór cinenne a dhéanamh maidir le Rang-Orduithe na scoileoirí sin. Mar shampla, má tá 64 mar bharc Measta ag beirt scoileoirí, agus má tháinig an múnteoir ar an tuairim gur cheart go bannach an bhirteacha ar 74 faoin gcéad, bhí cheart an sin go mhainneach an múnteoir féin as a breithúnas garmiúil, bunathe ar an bhíonna se go léir atá breithnithe ag Eann-Uache, chun an scoileora bhfuil an seans is bhfear ag Eann-Uache an gráid sin a bhaint amach i dúirim an bhúnteoire. É sin a chur chun tosaigh ar an scoileora eile. Is é an príomh-cuspóir atá leis an bróiséis ealaíonathe a chinntiú go bhfuil na múnteoirí ar fad a bhfuil Marcanna Céatadáin Measta á Sholáthar acu maidir leis an ábhar céanna sa scoil, ag feidhmiú ag caighdeán atá comhtheasamhach lena chéile agus é sin á dhéanamh acu. Tá sé mar cuspóir freisin aige a chinntiú comhfad agus is féidir sin a dhéanamh go bhfuil an caighdeán comhroinnte sin ealaíonathe a oiread agus is féidir leis an gcaidheán náisiúnta. Níl sé ag eist sa phróiséis seo, ná ní bheidh sé mar thura air, go gcruthaigh an scoil lista foromlán Rang-Orduithe do na scoileoirí go léir atá ag déanamh an ábhar sa scoil. Is de réir Ranga a dhéantar an Rang-Orduithe, agus leistigh den rang de réir an leibhéal a ghlacadh. Ba cheart amach an phróiséis ealaíonathe dírithe go príomh go fós ar ealaíonú caighdeán idir ranganna don ábhar céanna ar an leibhéal céanna. Is sé breithúnas garmiúil na múnteoirí éanair an tionchar is tábhachtaí sa phróiséis ealaíonathe. Mar sin féin, thar aon rud eile nuair a bheidh an phróiséis ealaíonathe críochnathe, measfar go léiríonn na Marcanna Céatadáin Measta agus na Rang-Orduithe Ranga, breithúnas garmiúil cócaitin na níine ar fad a bhí Pórtacán, seachas breithúnas garmiúil an bhúnteoire éanair amháin. Nuair atá an príomhid is sásta go bhfuil an phróiséis muirseachta curtha agriach, meastar go léiríonn na Marcanna agus na Rang-Orduithe sin breithúnas garmiúil cócaitin na scoile. Is sé an Marc Measta a aistrítear chuig an Rhein, Marc Measta na scoile. Ag gásanna ina bhfuil beirt bhúnteoirí nó níos mó agus ranga na scoileoirí acu atá ag déanamh an ábhar lena muineann don na scrúdathe a fiche. Is siad sin na múnteoirí a bheith ranfórteach sa phróiséis ealaíonathe. I gás óbhar nach bhfuil ach múnteoir amháin a bhfuil rang ag Eann-Uache san ábhar sin de scrúdú fiche,
Cuirfar an próséis ealaíonathe agréoch in éineach leis an bríomhide tánasteach, nó in éineach le múnteoir eile den ábhar céine sa scoil, nach bhfuil rang Ardteistméireachta aige nuacha a fiche. Bhí réir cóhain tú príomhide na scoile. Más é nó í an príomhide tánasteach an tain bhúnteoir sa scoil a bhfuil an rang scrúdathe aige nuacha san ábhar sin. Ansin, déantar an próséis ealaíonathe a chur agréoch in éineach le múnteoir eile den ábhar céine sa scoil, ar múnteoir é nó í nach bhfuil rang Ardteistméireachta aige nuacha a fiche, mátá sé nó sí ar fáil, nó in éineach leis an dara príomhide tánasteach, nó in éineach leis an bríomhide. Sulla gurfar tús leis an bróséis ealaíonathe, bhí shearcaimach foirm a Sholáthar mar réacht ag an múnteoir. An múnteoir de gach scoileora ina rang, agus go mbeadh na foirmimeacha sin go léir curtha Rang-Orduithe aige nuacha agus iad dáilte de réir leibhé. D'fhéadfadh sé a bheith úsáide go mbeadh an listú Rang-Orduithe ann freisin, trí iarrainbí a chomhlánú mar réacht nó ar bhealach eile. Tuaigh an príomhide nó an príomhide tánaiste cúnamh de na múnteoirí chun socrtha dhéanamh maidir leis an bróséis ealaíonathe a chur agréoch. Cuirfidh sé nó sí cibé sonraí atá ar fáil nó cibé eolas a bheasann sé nó sí a bheith úsáide chun tacú leis an bróséis ar fáil de na múnteoirí lena muineann. Sonraí agus eolas a bhféadfadh sé nach bhfuil siad a seileadh na múnteoirí cheana féin. Aithnítear de réir na nimthosca speisialta ascrín as COVID-19 go maider go mbeadh ar scoileanna éagsúla an próséis ealaíonathe a chur agréoch ar bhealaí éagsúla. Chun é sin a dhéanamh beidh gála teagmháil idir múnteoirí go páirceanta nó ó chian. Ní léon tacair tascanna atá teorainithe go dtíon agus nach móraí de dhéanamh le linn an phróséis ealaíonathe. Is é an fáil le sin ná go bhfuil difríochtaí idir na cóthéacsanna a scoileanna éagsúla, an cineál eolais atá ar fáil de scoileanna agus de bhúnteoirí, agus an bealach a n-eagraíonn siad an teolas sin. Agus in nuas ar sin, na cineálacha eolais maidir le feidhmíocht scoileoirí a d'fhéadfadh bonn eolais a chur faoi bhreithúnas gairmiúla in ábhar éagsúla. Tá sé tógtach roinnt leideanna bhreithnú agus roinnt ceisteanna a chur nuair atá an próséis ealaíonathe á chur agréoch. D'fhéadfadh sé go gcuimseoidh na ceisteanna sin. Cén teolas atá againn ar fad in éineacht ar na ranggrúpaí éagsúla a bhfuil míad ag iarraidh caighdeán cuite na aidhmiúna le. Cén teolas atá againn a cuidaíonn linn lena dhéanamh amach an chuí a meifií ag súil go bhfeidhmeoch na ranggrúpaí sin i gcuimhis lena chéile. An bhfuil muid cinntear gur dhíríomar ar eolas a bhaine le gnóthachtáil agus gnóthachtáil ioncasach, seachas mar hamla, seomar iompar sa seomar Ranga. Cén compráid atá idir na scoileoirí imirangsa a dtaca le cumas, rannpháirtíocht agus gnóthachtáil, agus scoileoirí eile a thagasc mé roimhe seo. An bhfuil na tuairimí céanna ag múnteoirí eile maidir leis na grúpaí atá cosán. Más cosúil go bhfuil na torthaí measta do grúpa amháin níos láidre ná na torthaí measta do grúpa eile, an bhfuil cúiseanna maithe lei sin. An bhfuil scoileoirí ar leith tá an-láidir nó an-lag ag an ábhar seo a gcompráid le scoileoirí eile sa rang nó na ranganna, agus a gcompráid le scoileoirí eile a thagas mé a thagas bumar. Má chuirmid na tacair de torthaí measúnathe do na grúpaí ar fad le chéile agus má ceapann go bhfuil na scoileoirí seo beagnach comhanan le grúpaí roimhe seo, an bhfuil an dála a rinneamar ar na Marchanna Measta beagnach ar aon dul leis na torthaí a bhainneamar amach sa scoil le blianta beaga anuas. Mar bhfuil an iad na Marchanna Measta is cúis leis an neamhréir sin. D'fhéadfadh sé go rachaidh múnteoir arás chuig na Marchanna Measta a dtaca le scoileoir amháin nó níos mó.
in í gan phróisis ealaíonathe, agus go nathróg agus mar thoradh sin go nathróg an Rang-Orduithe freisin, ach ní gá go nathróg. Dá bhrí sin in í gan phróisis ealaíonathe ba cheart go ndéanadh gach múinteoir abhreanú ar na Marchanna Measta agus ar an Rang-Orduithe agus iad a chuigear tú de réir mar is gá. In í gan phróisis ealaíonathe tuairtí gach múinteoir fuirim A agus fuirim B chun críocha de gach leibhéal sna ranggrúpaí atá aige nuacha. Sulla gcuirfear an dá irim faoi bhráid an phríomhide, ba cheart seiceáil deirg a dhéanamh lena chinntú gúil gach marc ar irim B ag freagart an bharc atá ar irim A an scoláire sin. Sa cuid seo den íseán, ba muid ag díriú ar roinnt príomhréimsí le an áirítear, roinnt ceistin a bhaineann go sonrach le scoláirí, eolas a bhaineann go sonrach le clár agus le hábhar, ceistin a bhaineann go sonrach le hábhar na Ardteistméireachta bunaithe agus garam clár na Ardteistméireachta agus an Ardteistméireacht aimimech. Tá sé tágtach roinnt príomhceistina a bhaineann le scoláirí a bhreathnú. Ar ceistina iad a d'fhéadfadh teach chun cinn i do chomhthéacs féin. Mar shampla, scoláirí nuas a rang. Má tháinig an scoláire chuig an rang ó rang eile sa scoil, ba cheart an bhúinteoir dul agóirla leis an múinteoir a bhí aige nuacha roimhe seo, agus an cáipéisiacht ábhartha fháil uaig nó uathe. Má tháinig an scoláire chuig an rang ó scoil eile agus má ceaptar nach bhfuil dóthain fianaise ag an múinteoir sa tréimhse ama sin, chun brethúnas maithe dhéanamh, ba cheart dul a dteagmháil leis an bríomhide nó leis an bríomhide tánaisteach. Scoláirí a dtreathraigh leibhéal le déanaí. D'fhéadfadh sé go bhfuil scoláire amháin nó níos mó scoláirí a rang a dtreathraigh leibhéal ón ord leibhéal go dtí an gná leibhéal, nó ón gná leibhéal go dtí an bean leibhéal, nó go bhain múinteoir fógra ón rainn tríd an scoil go ndearna an scoláire sin leibhéal a athrú, agus an aonaise ar ghnáthtáil atá ar fáil á meas dá leithéid de scoláire, ba cheart an bhúinteoir tarraingte ar an taithí atá aige nuacha agus ar an gcaoi ar éirigh le scoláirí cosú leo roimhe seo nuair a dtreathraigh siad ó leibhéal amháin go dtí leibhéal eile. Agus meastacán á dhéanamh ar bharc de scoláire a dtreathraigh leibhéal, ba cheart a bhúinteoirí a mreithúnas gairmiúla bhanú ar an scoláire atá gceist, agus ar an taithí atá ag an múinteoir ar scoláirí a dtreathraigh leibhéal san am atá caite. Má tá cúnamh breise ag teastáil, d'fhéadfadh sé go mbeadh an phróisis ealaíonathe ionscoile mar cabhair ina thaobh sin. Ag freagart tríshuailge. I gcás scoláirí a iontrálach chun a gcuid scrúdathe a dhéanamh tríshuailge, ba cheart an bhúinteoir a bheastacán ar bharc chóthúil an scoláire a bhanú ar an taibhde go bhfuil an bónas atá le fáil chun an páipéir scríofa a freagart in Gaeilge curtha san áras sa bheastacán sin. Meastar go mbeadh tionachar ar an bhónas curtha san áireamh ag forbar na múinteoirí atá ag múna tríshuailge agus iad ag déanamh a gcéad brethúnas. Ionas nach mbeadh aon gá le riamh folasach a dhéanamh ar an mónas. Mar sin féin, má tá aon bhúinteoir neamhcinnte faoin gcaoi a bhaimíonn an bónas in an ábhar féin, tá eolas ar fáil ar láithreán gréasán na rinne. Socrtha réasúnacha. Sa cás go bhfuil socrú réasúnach ar bith ceadatha de aon scoláire, mar shampla, léitheoir, scríbhín nó tarscaoile. Ba cheart go mbeadh meastacán an bhúinteoire ar aimíocht chóthúil an scoláire bunaithe ar an taobhde go bhfuil ar nó go mbeadh an socrú sin ar fáil dá rachadh na scrúdathe ráig ar an gnábhealach. Ó tharla go bhfuil sé gceist go léireoach na socrtha gnábhealach oibre na scoláirí sa rang. Níor cheart go mbeadh aon gá le hidir go bháil faoi le, seachas an tuiscint atá ag an múinteoir ar an gcaoi a n-éiríonn leis an scoláire nuair a bhíonn na tacaíochtaí cuí a bhain. An Ardteistméireacht bunaithe agus a garam clár na Ardteistméireachta. Bíonn níos mó ná comhphoirt scrúdathe amháin, i bhformhór na nábhar. Mar atá, obair cuarsa, rá, fápéir scríofa, béal triail nó scrúdú practiciúil nó agus mar sin de. Agus ina aana seo á thuailú, ní mór an gná úlú ó thuirtú gach comhphoirt de scrúdú na Ardteistméireachta.
I gcás na nómhar seo tá aon bharc measta amháin don scrúdú ina iomlána de dhí, a cuimsíonn gach cófort den scrúdú. Ní marc ar le de gach cófort. Tá fillteán tionscadal gairm clór na Ardteistméireachta den obair cuasa á chur ar ais chuig Scoileanna, agus b'fhéidir go gabhróg sé sin le múinteoirí sa phróiséis an Marchanna a bheas. Mar an ggéine le hábhar eile bhfuil obair cuasa mar cuidiamh, ba cheart an bharc Céatadáin Measta, an fillteán tionscadal den obair cuasa agus an scrúdú scríofa a chur san áireamh. Níl siad le marcáil agus tá siad le seoladh ar ais chuig Coimisiún na Scrúdathe Stáit nuair a bheidh deireadh leis an bhróiséis. Ba cheart a thabhairt faoi deara go raibh an cinenne a rinneadh roimhe seo is é sin na béal tréalacha san scrúdathe teanga agus an cófort léirithe sa scrúdú ceoil a chur ar ceall. Agus lán Marchanna a bhronna ina le bunaithe ar an tuiscint go rachaidh na cófortaine eile a raibh mar ba gnách. Ní mar sin atá an cás a thuilleadh. Dá bhrí sin, ba cheart Marc Measta de na hábhar teanga a bhunú ar an tibhde go ndéanfaí cófort na béal tríalach a reachtáil agus a bharcáil mar scanách. Mar an ggéine a gcás an ceoil, ba cheart an meastacháin a bhunú ar an tibhde go rachaidh an tástáil ar léiriú a raig agus go léireodh an scoileára de réir an caighdeán a mbeidh asú leis uaig nó uithe. Ábhar na bhfuil obair cuasa mar chuid an scrúdú. Mar atá luaite thuas, ba cheart go mbeadh an meastacháin den ábhar ina iomlána agus gach fianaise atá ar fáil curtha san áireamh. Maidir le hobair cuasa atá curtha gríoch cheana féin, ba cheart go gcuimseoidh an meastacháin for iomlán, an meast i dtuairim an bhúnteoire a bhainfí amach den obair cuasa sin dá ndéanfaí a bharcáil ar an gnámhealach. Ar an gcaoi chéine, a gcás nach bhfuil an obair cuasa críochnathe, ba cheart go gcuimseoidh an meastacháin for iomlán, an marc a bhainfí amach i dtuairim an bhúnteoire don obair cuasa seo dá ndéanfaí a chríochnú agus a bharcáil ar an gnámhealach. Ach na míocht bhaile, ólaíoch agus sóisialta. Is é seo an tain ábhar ina bhfuil níos mó ná cófort scrúdathe amháin nach mbeidh ar bhúnteoirí ach Marc Céatadáin Measta thuairt an scrúdú scríofa amháin. Tá an díolann marcáilte cheana féin ag Coimisiún na Scrúdathe Stáit, ní dhéanfar an marc seo a chuigear tú mar cuid an phróiséis an caighdeánú statisticiúil. Ina ionad sin, chuirfar an marc den díolann leis an marc Ríofa chun teacht ar an marc deireadh don gráidú. Ba cheart caithfh leis an scrúdú scríofa mar cófort iomlán agus an Marc Measta a chuairt as 100 faoin gcéad. Agus an Marc Measta den fápéir scríofa á bhreanú, d'fhéadfadh an múinteoir fós féachanta ar ranmhórtaíocht an scoileára san obair cuasa, mar go gcuideoidh sé le do bhreithúnas gairmiúil maidir leis an meastacháin ar bharc dá aidhmíocht ioncasach sa scrúdú scríofa. Os rud é gur bhí seo an chéad bliain de na scrúdathe sa chorpadachas agus sa ríomhólaíocht, ní bheidh sonraí ag múinteoirí maidir leis na torthaí a buineadh amach roimhe seo sa scoil i gcás na nómhar sin, agus ní bheidh ar a gcumas iad a chur san áireamh chun macna bhí dhéanamh orthu agus cuidú leo sa phróiséis seo. Ba cheart a bhúnteoirí tagairtí dhéanamh don tonraíocht agus do na treoirlínte don dá ábhar. Go háirithe, den tagairt don bhíor measúnú den tonraíocht agus den de tuairisceoirí caighdeáns na treoirlínte. Tá na documéid sin ar fáil ar www.curriculumonline.ie. Bhuí mar a léirí a cheana féin, ba cheart go mbeadh an meastacháin den ábhar ina iomlána, go mbeadh na cófortaine go léir ágar le chéile in éon meastacháin amháin, agus go mbeadh an aonaise ar fad atá ar fáil á chur san áireamh. Tá próiséis atá mórán ar aon dul leis an gceann ar tugadh brathchuntas ar cheana féin a bhain, chun teacht ar bharc Measta agus ar Rang-Orduithe den Ardteistméireacht aimimech. De bharr leagan amach modúla chlár Ardteistméireachta feidhmí, dentar scoileáirí a bheas nuair atá gach modúl curtha agréach.
Dá sin, chomh leis na Marchanna Measta agus na Rang-Orduithe den na Measúnathe nach béitfí a chur gríocha mí na Bealtaine, de scoileoirí bliana 2, seisiúna 4, ní mór de Scoileanna na Sonraí céanna a sholáthar de scoileoirí bliana 1, seisiúna 2, le haghaidh líon ábhar agus tascanna. I meas na fianaise eile atá le brenn agus a bhaineann go sonrach le chlár Ardteistméireacht na feidhmí, tá príomh-thascanna atá curtha gríoch san ábhar do na seisiún ratha agus do na seisiún roimhe seo, Treoir mar is cuí. De bharr leagan amach i measca agus trascurriculum an chlár, bhí cheart freisin go mbeadh nóifií, rann-fortaíocht agus feidhmíocht scoileoirí i maidiúil agus i dascan na roimhe seo, a raibh bainte cá leis an limistéir ábhar tá faoi capital. Mar shampla, nuair atá i dtachas sóisialta ábhreanú, féadfar rann-fortaíocht agus feidhmíocht scoileoirí sa tasc a bhaineann le ceistena comhaimseire atá fréamhaithe san ábhar sin a bhreanú. I gcás, moltar nuair is féidir, go dúradh an cóir de thóir Ardteistméireachta feidhmí faoin próiséis ealaíonathe le múinteoir an ábhar éinear. Tá taithí shuntasach ag an gcóir de thóir ar riachtanas an chlár agus freisin ar na scoileoirí. Mar bhallairt, déanann próiséis a bhaineann le Marchanna a bheas agus le Rang-Orduithe agus ealaíonú a chur gríoch mar phróiséis cócuid na bháin le cúnamh ón cóir de thóir Ardteistméireacht feidhmí. Cé go gcuireann scoileoirí ar Scoileanna Marc Céatadáin Measta ar fáil, denmhar iad sin a thiontúna leathála creidúna cuí in am trátha. Agus uallú á dhéanamh ar aonaise na nómhara bhfuil níos mó ná comhphoirt amháinúnta, ní mór an go ná uallú a thabhairt de gach comhphoirt de scrúdú na Ardteistméireachta feidhmí. A gcás na nómhar sin ní mór aon bharc measta for-iomlán amháin a thabhairt den ábhar ina iomláine, a cuimsíonn gach comhphoirt den scrúdú, ní marc ar leith de gach comhphoirt. Tá bracúntas mionsonraithe ar riar na gríomhar na nua-hangacha íosachta, na sainchúrsaí garma agus na dascanna sa Treoir de Scoileanna. Cuid a ceathar muirsíocht ag an bPríomhaide. Ba cheart an príomhaide abhreanú a dhéanamh ar an bhfoirm bí maidir le gach rang-grúpa. Déanann an príomhaide chomh fada agus is féidir, déanann sé cinnte go bhfuil an caighdeán atá curtha bhaim ag na múinteoirí cotharm agus cuí. Tá tócht ar le seo nuair atá níos mó ná múinteoir amháin ag teagas go nómhar. Déantar foirm bí a abhreanú chuna cinnte go bhfuil comhtheasmhacht ann ó thaobh caighdeán de, idir múinteoirí agus go bhfuil na caighdeán incomparáide i dtaca leis an Marc Céatadáin Measta. Ní ciallaíonn comhtheasmhacht caighdeán den cineál seo idir múinteoirí, gur cheart go mbeadh dála na Marchanna de gach rang mar an ggéine. Ba cheart go mbeadh an príomhaide bunaithe ar an eolas atá gcéanú aici ar an scoil, mar aon leis an taithí atá gcéanú aici ar thurthaí scrúda chomh blianta roimhe sin, in ann breithiúna sa chuairt i le na gaighdeán atá gur a bhaim agus mátá siad ealaíonathe don chud is mó. Más cosúil go bhfuil athbhrialtacht nó aróid take chun cinn, ba cheart na tachar sonraí a chur ais chun go ndéanadh an grúpa ealaíonathe ábhar, tuilleadh abhreithe orthu. I gcúin siad an tabhairt sin, ní léon ról ag an bPríomhaide maidir le Marc nó Rang-Orduithe Measta scoileoirí a athruil. Is sé a ról ná Marchanna Rang-Orduithe a ceistíodh a chuairt ar ais chuig an grúpa ealaíonathe ábhar, chun go ndéanfí tuilleadh abhreithe orthu. Féadfaidh príomhaide na tachar sonraí a chur ais chuig an grúpa ealaíonathe.
Más rud é gur tharla na dacreachtaí seo. Bhí lucht a dtéobh nós amachta sa phróiseas suas go dtí an pointe seo, mar shampla mí ealaíonú idir an Marc Measta agus an Rang-Orduithe i gcás Rang-Grúpa. Bhí neamhréireachtaí gan bhí nús na tachar sonraí a chur isteach tar éis céim ealaíonithe an ábhar. Tá fianaise láidir ann nach bhfuil Marc Measta an scoileára ag teacht le heolas na scoile ar go nóthachtáil an scoileára ó réimse faoin sí. Tá fianaise ann go bhfuil aspa obaíoch túla mar shampla cléantacht idirdhealú tionchar mí chuí sa nós amachta nuair a chuirfeadh a bhaim é. Nuair an táim próiséis chun na tachar sonraí a abhrainú críochnatha agus nuair atá an príomhide sásta go bhfuil an próiséis ealaíonithe agus más inaghaime an tabhrainú déanta de bheonn macánta de réir na teoiric seo, ba cheart an príomhide fuireann bí de gach ranga cóithíniú. Ansin, tosaíonn an próiséis a bhaine le cur isteach na sonraí. Beidh Treoir ar le ann dóibh siúd a mbeidh bainteáil leis an bróiséis sin. Nuair atá an tachar deireadh de na Marchanna Measta agus an Rang-Orduithe de gach rang cur isteach, síneoidh an príomhide leagan clóite den tachar sonraí deireadh, beidh sé seo le ceangal leis an bhfoireann bí chuí. Beidh sé sin mar dheimhnú go bhfuil na próiseas nó go raibh na próiseas go léir curtha gríoch ag an am ar crú isteach na sonraí. Bhí cheart foirmimeacha A agus foirmimeacha B a cimad go sábháilte sa scoil go dtí go mbeidh deireadh leis an bróiséis achomhairc. Tá eolas breise agus Treoir Honrach maidir le hábhar atá dagas taobh mod an scoil. Scoileoirí nuas sa scoil, scoileoirí bhfuil an scrúdú á dhéanamh an athúir acu agus múinteoirí nó múinteoirí ionad. Sa Treoir de Scoileanna, i dtaca le Marchanna Céatadáin Measta agus Rang-Orduithe Ranga a chur ar fáil. Déanfar cur isteach na sonraí chuig an Rhein a éascú trí aidhmchlár ar tháirseach EasyNet nó gás Ardteistméireachta feidhmí trí chóras ar líne an bailú creidúntí na maidúil. Cuirfear Treoir bhreise maidir le sonraí a chur isteach chuig an Rhein chuig lucht bainisteochta na Scoileanna go luath. So cuid a cuaig, caighdeán náisiúnta ag an Rhein i dtachas agus Scoileanna. Léirítear go soiléir sa taide, os rud é go ndéantar brethúnas múinteoirí a ggóthaic gach scoile gur gá iad a scrúdú agus a chuigear tú ar leibhéal náisiúnta chun incompráideacht a chintú ar fud Scoileanna éagsúla, agus go gcuirtear caighdeán náisiúnta cóchuite na baim. Mar gheallar sin, denfar na sonraí a aigtear sa scoil a chomhcheangal le sonraí stairiúla, trí phróiséis ar a dtugtar caighdeánú chun an Gráid Ríofa a ghinúint den na scoileoirí san ábhar. Déanfaidh an próiséis caighdeánathe sin an dá thachar sonraí a ealaíonú le na chéile, agus úsáidfar iad chun a chintú go léiríonn na Gráid Ríofa caighdeán atá ealaíonithe geart ar fud Scoileanna agus le caighdeán náisiúnta cóchuite. Cuimhnítear an Rang-Orduithe laistigh den Rang-Grúpa sa phróiséis statistúil. Mar sin féin, denfar Marchanna Measta na múinteoirí ó gach scoil a chuigear tú chun iad a ealaíonú le dála ionchais na scoile. Ní chuirfeadh an próiséis caighdeánathe atá á úsáid aon scór réamhthocraithe bhaim ar aon scoileoir in aon rang ná in aon scoil. Má tá an grúpa scoileoirí is scoil sa bhliain ratha tharbheith láidir, léireoidh leibhéal ionchasach go nóachtála an grúpa é sin. Ar an gcaoi céanna, má hasan duine amháin nó níos mó amach mar go bhfuil siad tharbheith láidir, léireofar sin i Marchanna Measta na scoile agus dá réir sin cuirfear san áireamh go hiomlán iad. Eisiúint na dorthaí sealadacha.
Tar éis sin phróisis caighdeánathe, denfar na Marchanna Ríofa a cheantún an Gráid Ríofa, agus eisiófar na Gráid sin chuig iarrthóirí. Cuirfar na Gráid Ríofa in úl ar an slí chéine a néantar faoi láthair é, maidir le Gráid na Ardteistméireachta, ord le bheith a Gráid a hain, agus mar sin dó. So an próisis achorg. Mar atá leach amach go Scoileanna féin sa Treoir maidir le Gráid Ríofa don Ardteistméireacht i fiche. Ní chuimseoidh scóp aon achorg a gcoinne Gráid Ríofa ag aon scoláire a thoscailt na mreitheúnas gairmiúil a rinneadh laistigh den scoil, nó ag scoil, múinteoirí príomhaidí agus príomhaidí táinisteacha san áireamh. Chun Marchanna Céatadáin Measta nó Rang-Orduithe Ranga na scoile a dhéanúint, ná ní chuimseoidh sí cur a gcoinne na mreitheúna sin. Dá réir sin, ní chuinneoidh an scoil aon documéid chun críocha achorg ach amháin fuirmeacha deireadh A agus B agus iad comhlánathe agus i gcás fuirmeacha C agus D na fuirmeacha deireadh agus aon documéid tacaíochta. Cuirfar eolas breise maidir leis an bróisis achorg amach in am trácha. Buineann ceisne cuide sé le sean ceisne generálta de bhúntóirí agus de phríomhaidí. Tugtar bracúnta sa Treoir a dtaca le roinnt príomhréimsí agus orthú sin tá rúndacht agus cosint leanaí, cuinbhleachtaí leasa, teagmháil idir scoláirí agus múinteoirí agus curthaime is saoil na Gráid Ríofa, bunús hail na Gráid Ríofa agus slánaíocht slí. Déile le ceisne bhaine le rúndacht agus le cosint sonraí, cuinbhleachtaí leasa iarmhír nó brata ahand agus dul an glecló, nós na machta maidir le teagmháil idir múinteoirí agus scoláirí agus curthaime is saoil na Gráid Ríofa, bunús hail na Gráid Ríofa agus sonraí maidir leis an tlánaíocht lí atá chur fáil de bhúnteoirí, de phríomhaidí agus de bhainisteocht na Scoileanna. Tá na mion sonraí maidir leis na réimsí atá clúdaithe gon sa níseán seo ar fáil ar gov.ie Leaving Certificate, maidir leis na Marchanna Céatadáin Measta agus Rang-Orduithe a Sholáthar. Tá an teolas ar fad ceisne coitianta san áireamh ar fáil ar nas gréasán na rinne mar atá luaite agam gov.ie Leaving Certificate. Agus sin é a cóirde gur míle magadh as éisteacht agus as bhuaigud ranpáirtíochta agus asúla gom go raibh an bhíseán agus na nótaí a chuig leis Scoileanna agus ábhartha.